Hello, nyob zoo os, hnub no kuv yuav mus ywj plaub hau no na. Xws li tias cov niag plaub hau ntxhov mus qhov twg los tsis haib li, nim los xaws ib tug niag plab zais zis. Ntawm no ces kuv tuaj txog ces lawv tab tom muab kuv cov plaub hau rau tshuaj thiab coj mus zawv tag ces coj los rau tshuaj na. Ces lub sij hawm no ces lawv rau tshuaj ces tsw tsw, lawv rau tshuaj ob zaug no yom, zaum puag ta no zaum ib ho zaum no rov qab rau dua zaum ob na. Xws li tias cov niag plaub hau no su su ces coj mus ywj kom yag thiab kom zoo nkauj na ha. Ua tag ces li hais laj tos dhau, thaij video thaij mus thaij los thaij li cas los plaub hau tsis tiav li ces zaum no zaum thaij ces tiav lawm. Zoo no xwb os. Plaub hau ntaug thiab ntxeev ntxheev kawg, zoo nkauj kawg li os lawm. Yus mas kuv mas nyiam nyiam xwb os, kuv mas muab rau mej saib os. Wow, zoo nkauj heev lawm. Tsim nyog ua kawg li os.